medoksi sebenarnya hampir sama teman-teman, cuma kalau misalnya nanti mengatasi yang kayak temboloknya mungkin agak bermasalah sama di apa namanya, mukanya bengkak, snot flu, ngorok ataupun cekreh, itu bisa pakai yang Medoxi L ya. Medoxi L pemakaiannya itu bisa agak irit teman-teman, nggak perlu banyak-banyak, nggak masalah, pakaikan aja per kilo dari ternak kita, unggas kita itu 0,25. Itu bisa pakai yang kecil dulu ataupun mau yang agak besar juga boleh ya teman-teman ya. Misal nanti masih bingung, boleh langsung komenkan saja, jangan lupa di follow ya teman-teman.